Feeding. First steps. We've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. 11 minutes in time, Betilainsbika, 11 o'clock. I played you Leona Lewis with Bleeding Love. Enkosikaya, siyabulela kakhulu ke ngendaba zika 10 o'clock. Tshilo ke wathi yabuya ngentsimbi yokuqala abesiza ke kodwa ngolwimi lwesingesi. It's time for Babies 101. Namhlanje okugqibela ke kule iveki apho ke sixela khona ke kwimpilo yabantwana abancinci njengoko ke sisondele closer to iwinter siza ku siyazi ke into yobana ke abantwana basengozini kakhulu yokubana ke bafunyanwe ke zizigulo zasebusika ezifana ne-flu, cough, running nose kunye ke ne-chest infections. Kubalulekile ke into yobana ke abazali baqalise kwangoku preparing early before kube kubanda kakhulu kuba prevention soloko sisitsho ke ubana ke it is always better than cure. Namhlanje ke sincokola no-Dr. Indiphile Gwanya ugqirha wabantwana. She's based in Queenstown. Kuye ke oza kusincedisa siqonde ukuba abazali funeka benze ntoni na to protect their babies this winter. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Thoma. Ndibulise nakubaphulaphuli beVukani FM. Inkosi kakhulu kwethu indingo ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Doc, kutheni abantwana abancinci bebasemngciphekweni wobana bakhaleze bafunyanwe zizifo apha ewinter kuqala nje? Okay, so the thing about ebusika eyenza noba abantwana and nabantu abadala wonke umuntu abe kwi-risk ye-flu, what we call flu, okanye people will say fever, common cold, is that one, winter, there is what we call indoor crowding. Sihlala ngaphakathi namaxesha amaninzi akukho ventilation, siyavala. I-contact yabantu iba increased compared to ezinye seasons because kuyabanda. The second thing is that umoya obandayo okanye umoya odry uyayehlisa i-power yempumlo lena ne-respiratory tract yakho uba izifayithele. So ngokomo there are things onazo apha emzimbeni in your airway ezikufayithelayo infection, but because of colder temperatures xa kubanda nomoya odry, umoya odry nomoya obandayo uyenza uba umzimba ungakwazi uzifayithela. So that is why sonke sisemngciphekweni woba sifumane iflu ebusika compared to ezinye seasons. Those are the including abantwana. So it's everyone basically that has that risk. All right. Kusube kutheni okanye before sichekishe into yobana zeziphi izinto abazali abazijonge masiqalise kule nto yobana ndimlungiselela njani umntana wam into yobana at least if uyayifumana iflu akwazi uqobisana nayo okanye angayifumani nje at all okanye i-chest pains okanye zonke nje ezi zifo zithi zichaphazela abantwana apha ewinter. Sibalungiselela njani abantwana before it gets colder? Okay. So again, I think Manuela back in the about what is it actually? What is flu? What is all right. Because I think that's the part where once we understand what it is, then it solves the problem. It's a common cold. There's the symptoms of flu. City fever, but those are flu symptoms. That is ukhohlela, ubushushu, ufikana impumlo, ukuvuza imifinya. That is caused by intsholongwane, but a type of intsholongwane ekuthiwa i-virus. So with intsholongwane, we've got a virus and then we've got a bacteria. We're talking about into caused by a virus that will naturally you will have it because it's exposed to abanye abantu, right? Then is our different from bacteria. Bacteria is slightly different because inabo ubungozi obuthile and uyakwazi uyipreventa ngoba umntana mhlawumbe agonywe asifumane zonke izigumo zakhe. But virus, it is something that because of lento ndicacisayo izoba khona in the environment umntana uzayifumana, but now what you need to do is to prevent its transmission, meaning that uzohlamba izandla, usebenzise isoap, you're going to have sanitizers ezikreshi, abantwana bazoba ne-wipes ne-toilet paper, xa begqitywa iyalahlwa i-toilet paper. Then when umuntu ubufinyisa uphinde usanitize nomntana sanitize because it's spread through touching surfaces and it's spread through touching the face and then uphinde ubambe nge-surface nokuthimla, then as a droplets as a spread as a shiyeke kwi-surfaces
then omnye umuntu xa ifika ebamba kulaa tafile afumane ke ngoku that virus. So it's all about just making sure that i-hygiene ezindaweni ezinabantwana zi-right. So sanitizers, hand washing, laa nto yokuba xa ukhohlela beka isandla emlonyeni isuka kuloo nto. Awugathe esaa sandla awusibeki nje emlonyeni then usuke uyobamba ii-surfaces. Xa ubeke isandla emlonyeni because uyakhohlela funeka usanitize ke ngoku usihlambe esaa sandla because laa virus isesandleni ngoku. Uvulwa kweefestile, making sure that i-ventilation i-right during the day so that ezaa viruses zizawuphuma xa abantu behleli bodwa. And then if umuntu uyazibona ugula kakhulu uthimla kakhulu, laa nto yofaka imask is not only reserved for i-COVID. We can still continue. Xa uzibona une-flu uyathimla, uyaspreda, sebenzisa imask. If uyazibona uba umntana nyhani ke ngoku uyagula uyakhohlela, it's good uba akahlale ekhaya noba yi-2 to 3 days angayi esikolweni because loo nto yehlisa izinga lokuspreda. Because if uye esikolweni ekhohlela kakhulu uzawusulela abanye because abantwana bayazi into yoba mandibeke isandla kulula uba baspredelane. So apart from uba kuzogonywa ke ngoku into ye-vaccinations, not everyone une-access to yona. Ikhona i-vaccine ye-flu nekuthiwa yi-flu shot, but lena ye-flu shot only covers influenza, so i-virus eyi-1. But viruses then ikhona into yoba kungathi okay abantwana aba-at risk abane-chronic illnesses abancinci abaze-preterm mhlawumbi bangayifumani i-flu shot okanye some type of i-vaccination, but that's not everyone. So i-reserve for i-populations ezithile yona abantu abadala abantwana aba-at risk. But for the general population amanye abantwana it's just the hygiene and they're making sure that we don't spread the virus. If it's bacteria, it's slightly different because yona can be prevented by ways of vaccinator, that normal vaccination that abantwana get in any case from 0 to 18 months. All right. Indaba doc ye-nutrition ne-breastfeeding ibaluleke kangakanani ekukhuseleni umntana kwizifo? Indaba ye-breastfeeding, remember umntana xa ezalwa i-immunity yakhe ayifani neyomntu omdala. Iqala i-immunity yakhe uba mdala okanye uba mature xa ifika ku-2 years. So i-breastfeeding inceda uba umntana afumane ii-antibodies zikamama wakhe oseyiphile ixesha elide wadibana nezi viruses wanayo indlela yoziprotecta. So when you xa ubreastfeeda ugqithisela ezi antibodies zokufighter infection. So umntana o-breastfed unayo a bit more fighting power because une-antibodies azifumanayo from ibisi lwebele. And obviously nutrition is important. Abantwana aba-malnourished ngabantwana ndibabala under at risk population. Okay, all right. Illness at risk would be malnutrition. So to make sure abantwana bafumana ukutya okubalance and to be well nourished is also important in reducing the risk of ukugula kwabo. Abantu abanintsi doc bayathanda into yobana babafumbelise kakhulu abantwana ufika umntana eqoka nakushukuma. Ikhona mhlawumbi indlela ingcebiso onosinika yona, yes ndifuna umntana amabe shushu but ndingam-overdress at the same time. Okay, yes. So into ebalulekileyo is this area. Remember I said colder temperatures is the dry air affect i-airway yakho. So it's very important if umntana uzophuma mhlawumbi umoya ubanda, yes funeka abe shushu but it has to be something emprotectayo apha kwi-airway more than anything. It's not about ukuba shushu komzimba but kwenzeka ntoni apha ebusweni bam because now umoya uzongena through impumlo, umoya uzongena through umlomo omisa impumlo yam. Then ke ngoku andizukwazi uzifightela because my nose is now dry. So we want to avoid impumlo dry because the drier impumlo the lesser the substances zokufighter infection. Into enonceda mhlawumbi also just to keep umoya humidified up ending if abantu baya-afford a humidifier. But ukunxibisa umntana has to be comfortable for umntana. Umntana akwazi umnika layers ezizomenza uba angakwazi ufunctional. So always has to be comfortable. If umntana uthi ushushu, it means ushushu. Remove one layer. But into ebalulekileyo kukogquma mhlawumbi isikhafu, I think isikhafu is more useful because izawuvala apha empumlweni apha emlonyeni where the cold air engena khona because i-flu ingena ngempumlo nangomlomo. So you need to protect this area mostly. I mean umnqwazi is just one umnqwazi uvala indlebe, that also helps. But akunyanzelekanga ube zi-layers nge-layers as long as you're comfortable esithi ushushu, that's fine. All right, in closing doc because asifuna ukukulibazisa busy kakhulu.
umzali uyakwazi ukumanage i-symptoms ekhaya zomntana qombana oh ayikwethu ayikho kangako lena, I can manage it at home, but when should I be worried as a parent and then ndikhalize ndizise umntana ku? Okay. So again, abazali babantwana babaziyo baba ngo-high risk. So umntana one-asthma, umntana onengxaki ye-sinuses, umntana on less than 6 months, okanye umntana beyi-prem, okanye umntana one-chronic condition, bethi yentliziyo okanye ye-lungs. Those kids, if uyambona kune-flu and ayidiphele, uyamjonga indlela aphefumula ngayo. Phefumula fast, ukhohlela ade avomithe, une-temperature engapheliyo. Xa umjonga uphefumula kwakhe, eza danger signs, iimhambo zakhe ziyatshona, akakwazi uthetha kakuhle because uphelelwa ngumphefumlo uminxene, lo mntana funeka eziswe kwindawo esesibhedlele ngokukhawuleza. Right. I'm not sure if Doc ugqibele network. Yeah, Network. siyakova ngo. Yeah. Into nje that could just be i-flu for mna nawe thina bantu bangaguliyo. Umntwana o-high risk ingaba into eserious, so we just have to watch for eza danger signs kubantwana aba-high risk, and obviously sifuna utreat symptoms. So umntana ufune fever, congested, udiniwe, we need to make sure uba siba-treat eza symptoms and then sibanike rest, sibanike ne-hydration. So ahlale phansi umntana ebhedini xa egulayo, asele amanzi, asele fluids, then watch for danger signs. If there are any of those danger signs, esizazi lezo kulaa ncwadi yase-clinic, then umntana aleqisa indawo ekufutshane azofumana uncedo. Ofuna odinga uba afumane admitwe, odinga utrithwe ekhaya, atritheke ekhaya, but abe eboniwe by a healthcare professional. Inkosi kakhulu Doc, sabuyela kakhulu ngexesha lakho. Thank you kakhulu. Wow. Stay free.